Leikverkið Gísla á Uppsölum hefur verið sýnt víða land á undanförnum vikum í uppsetningu Komedíu leikhússins á Ísafirði og hingað kominn sjálfur Gísli á Uppsölum eða Elvar Logi Hannesson og uppáklæddur sem Gísli á Uppsölum. Velkominn. Já, já, þetta bara orðið standard klæðnaður í dag hjá manni og mér líkar það bara vel. Á ég að kalla þig Gísla eða Elvar? Já, ég held að það mátti alveg sko. Það hérna, það nú, sagði nú einhver gárungin, vinnu minna, þetta var nú orðið svona Gísla taka hjá mér bara. Já. Það, þeir virðast falla vel í krami þessi hinn Gísli líka sem ég nú verið svolítið að fást við, Gísli Sússon. Mm. Og hann nú engin leið að hætta með það og þessi sýning blessunarlega er verið að fá mjög fínar viðtökur og aðsókn. Sem nú ekki alltaf í leikursunni, það oft góð ment. Þannig að það bara forréttindi og þá nýtir maður tímann og hamra járnið. Og hérna, ég að koma í annars inn hérna norður. Hvað það sína á einhverju? Það heitir Hlaðan í Litlagarði sem að Skúli Gautason rekur. Og ég sýndi þar fyrir svona einhverjum nokkrum vikum. Voru þar með tvær sýningar og þær bara seldist upp. Þannig að þá náttúrulega maður bara kom aftur og nú ég mættur og það sýning í kvöld. Föstaskvöld, sér það? Já, og nokkur sæti laus en þá, þannig að það bara hringja. Já, og svo aftur, hvenær? Hörðu, svo ætli ég að hérna, skella mér bara í stund hérna á morgun og Akureyri, gerir það alltaf ekki minna og jafna mig eftir sýningu kvöldsins og svo ætli ég að skutla sko yfir á Sauðárkrók. Við erum fara á sundarskvöldinu. Já, á sundarskvöldið á króknum. Já, þannig að þá er þessi norður túr komin í bíli. Í bíli. Já. En sagt, Gísli Súrsson þjóðin kynntist honum þegar Ómar Ragnarsson gerði sjómarsþættina hann og þjóðin virðist ekki hafa gleymt Gísla. Nei, það náttúrulega, Gísli var náttúrulega, við fengið að finna það mjög að hann þjóðin mjög kær. Og við vorum svona náttúrulega svolítið hrættir við þetta þegar við fórum að fást við þetta að við erum kannski bara teknir fyrir í dómi eða hittir bara opinberlega. Það oft þannig með náttúrulega svona, hann svona þjóða gersemi. Mm. Það óvægt að segja það og hann er án efa þjóðhetja Vesturinga. Mm. En hvernig byggir þið þá þetta leikrit upp? Heyrðu, þetta nú þannig, við fórum náttúrulega í ótal hringi. Þegar við vorum að byrja að vinna þessu, Þröstur Leó, hann leikstýrir og við skrifum þetta saman og svo Svava Knútur með okkur og hann samti tónlistina, verkinu. Og við vorum búin að fara alveg bara óteljandi hringi og búin að gera margar atlögur að handriti og líka túlkun, þá fór kannski lengst tíminn í það. Margir heldur bara að það þyrfti að texta verkið þegar að fólk var að spyrja hérna, hvernig þetta verði, hvort það verði ekki bara að vera texta vel. Mm. En nei, það alls ekki þannig og við berum mjög mikla virðingu fyrir viðfangsefninu. Og þetta er án efa svona, þetta er það erfiðasta sem ég nokkuð tíðan fengist við. Finnst þér því að þeir nái því að sýna, sem sagt, hann kannski var í okkar huga, kannski svona, fyrst og fremst, innbúi, mikil innbúi. Hann var það náttúrulega og hérna, og okkar leið í þessu er svo að það var, sko, ári eftir að hann féll frá, að þá var gefin út bók sem heitir Eintal. Og þar safnað ýmsu efni sem að Gísli skrifaði. Hann var nefnilega mikill sko, hugsuður, hann var eiginlega heimspekingur, svona Páll Skúlason þess tíma bara, og að velta fyrir sér alls konar hlutum. Og hann að skrifa ýmsu svona pælingar, stöðun í sveitinni til dæmis, furða sig á því, þú veist, þegar hann alast upp, eru hann 100 manns og þegar að Ómar kemur til hans, nokkrum áratugum seinna, þá voru þrír bæir í byggð þarna og hann skrifa líka minningar, hann segir frá æsku sinni sem hann var, hann lendir mjög illa í einelti og mjög, hann virðist hafa legið vel við höggi og er eitt af svona, það er mjög svona átakaleg lýsing af því og hann segir frá því, í skráir þetta niður
og svo náttúrulega sálmar sem var að skrifa og ljóð og minningum um mömmu sína og allt þetta og þetta okkar efniviður í verkinu. Mm. Þannig að textin meir og minna orð Gísla sjálfs. Mm. Ertu og þið eruð að draga upp svona, já, nýja mynd af Gísla? Já, ég vona það allavega að sýna hann kannski réttu ljósi og segja söguna með hans orðum og við náttúrulega púslum þessu bara saman og bætu við og enn og svona til að tengja saman en annars þetta meira að minna hans orð mm. og hans minningar og það í þessu þetta er margt svona mikið sérstætt líf og það var á þessu tímabili sem við vorum að vinna þetta ég þegar hann birtist þjóðinni 1981 þá var ég 10 ára og bý inn á Bíldudal og ég hafði aldrei heyrt hann og enginn í skólanum að krökkunum aldrei vita af þessu manni og hérna ég hitt hann aldrei en það fóru margir að skoða hann mm. En eftir að þú fórst að skrifa þetta svona Já, hvað hefur Gísli kennt þér? Það bara ótal margt svona kannski bara að opna sko kollinn á manni fyrir bara lífinu og tilverunni og kunna svolítið að meta það og líka bara að vera í núinu svolítið sko og ekki síst þetta sko að meta tíman sko. Að hann bara dunda sér veturna. Þetta náttúrulega verið mjög einmanalegt, mm. ekkit rafmagn, mm. hann meitt svona lampa, olíulampa. Ja. Hann þá var frábær þáttunum þegar að Ómar Ragnarsson heimsótt hann um jólin. Já, það var átakalegt alveg. Við náttúrulega horfðum á þann þátt alveg milljón sinnum, hann nú til á YouTube sko. Mm. Og sem mjög gott og hérna og tölum mikið við Ómar og við hittum mikið af fólki sem að kynntist Gísla og hérna þannig að við hefðum alveg geta gert svona 3-4 tíma sýningu sko en hún endaði nú í 50 mínútum og ég held að Mér finnst bara að vera, sko, hann náttúrulega var ekki víðförull, sko. Eins og hann sagði í þættinu, þá fór hann einu sinni á Bíldudal til að sækja orgelið og svo fór hann í Bakkadal, sem var hérna rétt hjá, sennilega á Sautabal og svo yfir í Krossárdal, sem var hinum megin við, mm-hmm. við fjallið, og lengra fór hann ekki. En nú maður þegar búin að fara með hann allt land og mér finnst nú svolítið, ég held að við viljum meina það að hann sé sáttu við þetta, sko. Mm. Þessa, hérna, þetta að við séum að gera þetta. Mm, og það sýna viðtökuna, þú ert að fá alveg glimrandi viðtökuna. Já, það hefur nú verið það, komið okkur svona skemmtilega óvart, eins og segja að hann þjóðinni mjög kær ennþá og fólk forvitið söguna og það fær kannski yfirleitt ef maður mæti nú á okkur listuðbur, þá maður oft með einhverjar hugmyndir hvernig þetta sé nú og ég held að þetta sé nú eitthvað annað en að fólk reikna með að hún kemur. Það verður best. Það verður spennandi að fylgjast með okkur og sjá þetta. Elva Logi og Gísli, þakka ykkur kærlega fyrir komuna ykkur báðum. Já, þakka þér. Og hérna rétt á eftir þá tekur hún Hilda Jana Gísladóttir við með áhugavert viðtal skulum við segja.